Ko Kahurānaki te maunga, ko Ngaruroro me Tukituki ngā awa, ko Takitimu te waka, ko Ngāti Mihiroa te hapū, ko Ngāti Kahungunu te iwi. Ki tōku taha o Ngāi Tūhoe, ko Ngāti Koura te hapū, me Ngāi Tūhoe te iwi, Maungapōhatu te maunga tapu. 10 ōku tau i tīmata mātou katoa te whānau ki te ako i te reo Māori. I rongo mātou ki ētahi o ngā reo o, o neherā, Īnia Te Wīata, Isabel Cohen, wērā um, kapa haka o aua rā um, mō te mahi waiata, ki te rongo ki te reo, ki te ātaahua o te reo, te rere o te reo. I haere atu au ki te, te Whare Wānanga o Waikato, kei reira a Tā Tīmoti Kāretu, um, Te Wharehuia Milroy me Hirini Melbourne i ako mai i a au i, i ngā āhuatanga o te ao Māori, te ao puoro, te ao taonga puoro me te mahi a te kapa haka. E 50 pea ngā waiata i, i hopu mātou mō, mō tēnei kaupapa. E haere ki ngā kai waiata, ngā kaitito waiata, ki te pātai atu i a rātou, kei, kei te pīrangi koe ki te mahi i tēnei mahi? Te nuinga, oh āe, ko tēnei te tīmatanga o ā rātou um, whai i tēnei huarahi reo Māori. Ko te mea nui, ki te whai tōu ake huarahi, Ehara taku toa i te toa takitahi. Nā te katoa o, o tātou e whai ana, nā te katoa, ehara nā te, te tangata anake.